Witamy pięknie w szlagierach i wicach. Witam was jo i wito Ewa. Cześć. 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 Ważymy? Ważymy. Co ważymy? Dzisiaj robimy szaszłyki To, z piersi z kurczaka. To rób, bo Jacek się rychtuje, wiesz, Silski, bo on dzisiaj też przyjeżdża. Banana Banana. i jabłka. To ja zjem te mięso, A my resztę, ja? a ty się weź te banany. Ja ci powiem, że to będzie bardzo ciekawy smak, wiesz? Czekaj, bo mi się ten Wbrew stolik pozorom. tak troszkę ruszył, wiesz? Bo w plenerze to tak nie wszystko jest na dicht poukładane. Ale nie godomy o stoliku i nie godomy, co to sam rychtujemy. Nabijemy mięsko, banany i jabłka. I co, i koniec? No potem sobie zrobimy taki mały sosik do tego, żeby to miało jeszcze lepszy smak. Powiem ci, że zaczyna to bardzo interesująco wyglądać. Mianowicie ja ciekawy, jaki też będzie ten smak. Zawsze każdy jest ciekawy, bo to jest takie dziwne połączenie, ale smak jest naprawdę bardzo dobry. No bo wiesz, na pierwsze oko to tak wygląda taki, wiesz, taki mdły trochę, nie? Kurczak, jabłko, banan, to wiesz, no tam... Do tego będzie jeszcze cytrynka i cynamon. Więc zaś się ten smak troszeczkę zmieni. To się już zaczyna robić ciekawie, wiesz? Cynamon, cytryna, to bych nie wiedział, że to taki jest. Także sok z cytryny, cynamon, Po naszemu skórzica, albo cimt, jak tam kto go do. wymieszamy se to. Fez tego nie trzeba mieszać. No chwila. I na takim każdy. pędzelkiem, a to każdy musi mieć taki pędzelek w domu. A i to idzie kupić. W każdym sklepie. Większym, mniejszym. Nie godaj, że w żeleźnym też. Albo w elektrycznym. No wiesz, no ale bo wiadomo, że pędzelka do... Tamkaj AGD. Takich sklepów już nie zostało dużo, bo to wiesz, to rozki te pieruńskie markety. Ale jak kto się przyjdzie po centrum miasta, no to będzie się mógł taki pędzelek kupić. To jest fajne, wiesz? Teraz to damy na grilla i z drugiej strony posmarujemy. Miałbyś mi go pożyczować? Nie, bo mi zaś nie oddusz. Teraz to dawamy na grilla. To co, mogę otwierać? Ja. Uwaga, mogę otwierać. I zaglądamy, jak sam fajnie to będzie poukładane. Woniumy. Przesmarujemy i zamykamy. Aha. Po 10 minutach przewracamy na drugą stronę. Zawieramy. I zaglądamy na teledysk. Polski, głównie na Pomorzu i w Wielkopolsce. Na moim ranczu w Rzeczycach, wśród kwiatów, bulwarów i pól, stoi stara szkoła i stawek, a przy nim hektary pól. Kwitnące pola rzepaku, pachnące łany zbóż. Stadni na koń konia goni po zielonej łące. Stadni na koń konia goni po zielonej łące.
Kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Na polu koło jeziora tam spotkasz mojego Merola. Jedzie traktorzysta z tajrami do traktora. W kabinie coś mu grało, tak mocno larmowało. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora. Kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Północ w modzie w Rzeczycach, jest fajny traktor mieć. Mamy New Hollanda, no i presa Zerolanda. Ja mam też Kejsona, co ma koni do pierona. Myślę kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda. Myślę kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda. Kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Myślisz, że to już jest gotowe? Wiesz co, jeszcze chwilka. To ja widz opowiem. Dobra. Taki mały synek bajtel przychodzi do piekarza, go do pani. Wiele też kosztuje kruszek bułki, a tak go do nic. Go do to bardzo dobrze. Nakruszcie mi sam 3 kilo. To co? Otwieramy? Otwieramy. Ja. Trzymaj mi ta deska. No, ci powiem, wygląda to a tu jeden ten banan się tak troszkę rozpadł, może trochę To za już długo. będzie, wiesz, no. No ale to tak jest, no trudno, wiesz, żeby z tym łowocem trafić tak co do sekundy. Ale wonio cynamonem, Fajnie ludzie pachnie, z kurzicą, ale oby w takim starym sklepie kolonialnym, jak kto wie, jak wyglądają stare sklepy kolonialne, jak tam wonio, to wie. No i co? A to co jest? Dip słodko-kwaśny, właśnie do tego, żeby te smaki wszystkie przełamać. Ja myślę, że jako krwawomyry albo co. Nie. Nie? I taki coś na grilla, czy w domu, w piekarniku też se idzie zrobić. Oczywiście, polecam, bardzo dobre. Rychtyk fajne, żebyście wy wiedzieli, jak to fajnie wunio rychtyk pięknie. Ty widzisz, jak to fajnie paruje, bo to jest taki gorki. No, fajnie. Zaglądamy na taki gorki teledysk, zaśpiewa nam Nadia i idziemy do Jacka.
no frela, dejcie pozór synki. Umia dobrze ważyć i śpiewam piosenki. Lubię śląską kotka i śląskie zwyczaje. Chcę takiego chłopca, co najmocniej przaje. Tyciową godą, że ja to smola. Ja przaja chłopców z Opola. A im że Karlus to żaden szpas. Jak lotosz za mną, to tracisz czas. A im że Karlus to żaden szpas. Jak lotosz za mną, to tracisz czas. Lubię chłopców z Mazur i centralnej Polski, ale ja uwielbiam ten dialekt opolski. Mnie się podobają te śląskie nawyki. Nie chcę synka z Niemiec ani Ameryki. Tyciową godą, że ja to smola. Ja przaja chłopców z Opola. A im że Karlus to żaden szpas. Jak lotosz za mną, to tracisz czas. A im że Karlus to żaden szpas. Jak lotosz za mną, to tracisz czas. Teraz powiem szczerze, bo mam mało czasu, że ja to śpiewała tak i no do szpasu. Kto mnie trochę słuchał, ten się poszczeluje, że to przeca ino się fajnie rymuje. Tyciową godą, że ja to smola. Ja przaja chłopców z Opola. A im że Karlus to żaden szpas. Jak lotosz za mną, to tracisz czas. A im że Karlus to żaden szpas. Jak lotosz za mną, to tracisz czas. Tyciową godą, że ja to smola. Ja przaja chłopców z Opola. A im że Karlus to żaden szpas. Jak lotosz za mną, to tracisz czas. A im że Karlus to żaden szpas. Jak lotosz za mną, to tracisz czas. Biesiada zaraz zaczynamy. I wszyscy razem zaśpiewamy. Nie trzeba wcale się sztyglować. Dziś każdy może tu potańcować. Jest tyle na świecie kafyjek, kaj możesz posiedzieć, lecz ją wola te śląskie klimaty. Chleb z tłustym, muzyka i wio. Tu każdy się zna na gębie. Banana mo, banana mo, mo, mo. Banana mo, mo, mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chcę, nie muszę. Każdy tu tak jak ja na gębie. Banana dzisiaj mo, mo, mo. Banana mo, mo, mo. Biesiada zaraz zaczynamy. I wszyscy razem zaśpiewamy. Nie trzeba wcale się sztyglować. Dziś każdy może tu potańcować. Nieważne czy lato, czy zima, czy słońce przygrzywo, czy mróz, w tanzbudzie przygrywo kapela. Ludziska szaleją co tchu. Tu każdy się zna na gębie. Banana mo, banana mo, mo, mo. Banana mo, mo, mo. Śląskie klimaty to
tego bluesa, czego nie chce, nie musza. Każdy tu tak jak ja na gębie. Banana dzisiaj banana mo. Biesiada to Śląsko, Biesiada. Najlepsza muzyka i śpiew. Tu spotkasz za stołem sąsiada. Nie jeden wypijesz z nim bir. Tu każdy się zna na gębie. Banana mo, banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chce, nie musza. Każdy tu tak jak ja na gębie. Banana dzisiaj banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chce, nie musza. Każdy tu tak jak ja na gębie. Banana dzisiaj Witam wszystkich, no godą wszystkich, bo widzę, żeś ty nie przyjechał sam dzisiaj, o kierowcy masz. Nie, to jest dla odmiany moja księgowa. No to pięknie. Była kierowcą, teraz jest księgową. No to pięknie, to jest ta, co ten rok skończyła. To jest ja? ta, co ten rok skończyła nie tak dawno. Lenka. Witamy bardzo serdecznie. Witam cię ponownie, bo tydzień temu żeś był. Dużo my mieli gotki, nie skończyliśmy. Cieszymy się. Jak że obiecałem, wóz się skończył, więc przyjechałem również po wóz, ale przede wszystkim do Państwa. Myślę, żeś też przywiózł teledyski, nie? Oprócz cery. No mów. Tak. Przywiózł żeś. To znaczy, że tak. No to dobrze. Dobrze, żeś przywiózł teledyski. To coś to przywiózł fajnego. Na początek dzisiaj będzie Vaya con Dios z Karaibów. No to zaglądamy na karaibskie klimaty. I zapraszamy. El momento ya llegó de separarnos. En silencio, en corazón, dice y suspira. Vaya con Dios mi vida. Vaya con Dios mi amor. Las campanas de la iglesia suenan tristes y parece que al sonar también te dicen: vaya con Dios mi vida, vaya con Dios mi amor. ¿A dónde vayas tú? Yo iré contigo. En sueños junto a ti siempre estaré. Mi voz se escuchará, dulce amor mío. Pensando como yo estarás, volvernos siempre a ver. La alborada al despertar te dice espera. Sin tu corazón yo voy a donde quieras. Vaya con Dios mi vida. Vaya con Dios mi amor. Vaya con Dios mi vida. Vaya con
con Dios, mi amor. Fajny teledysk, a Kajmosz działcha? Księgowa poszła księgować. No ja, faktycznie. To niech księguje, a ty godaj o tych Karaibach. Ale tylko co? Co No mam jak powiedzieć? tam, no jak Co tam mogę- było. co mogę Ty, powiedzieć wiesz o co, Karaibach? to ja ci powiem widz. Chcesz? Mhm. Właśnie Bardzo proszę. spotkało się, wiesz, 4 kumpli. Jeden się okazało był w Afryce. No, wiesz, pojechał se na 3 tygodnie na urlop. No i się spotykają, gadają, ty godej, jak to tam było w tej Afryce, nie? No normalnie, nie? Jak w Afryce. No ale godej coś tam widział. No co widział? No ale co widział, nie? Gadają, pierunisz, nie no, warześ widział? No, widział, no. No jak wyglądał? Lew jak lew. No ale jak? Widzieliście konia? No widzieli my. No jaki konie, no grzywa, mota konie, no ogon, no to oby koń, nie? No a coś jeszcze widział, no żyrafa żeś widział? No widział ich. No jak wyglądała? Koniaście widzieli? Oni gadają, no widzieli my konia, ale ty godaj jak żyrafa wygląda. No to jaki konie, no ta szyja tako długo, nie 4 nogi, ogon, to samo. No ale coś jeszcze widział, nie? No, zebraś widział? No widział ich, no jak wyglądała? Koniaście widzieli? Widzieli my konia, jak zebra wygląda. No to taki konie, no w Polski, nie? I już nie wytrzymali, go dają, a coś jeszcze widział? No węża żeś widział? Widział ich. No jak wyglądał? Koniaście widzieli? Widzieli my konia. No to wąż zapieruna nie ma podany do konia. No to chyba tak samo z tymi Karaibami. Tak prawdę mówiąc, jest to jedno z najpiękniejszych miejsc na świecie, bynajmniej dla mnie. Tam można naprawdę i odpocząć, i zrelaksować się, jakby poczuć zupełnie inny świat. To ci powiem jeszcze jedna anegdota a propos Oczywiście świata. i przywieźć wideoklip. To będzie widz, ale prawdziwy. Mój znajomy dawno temu, 25 lat temu, pojechał, jak tak jeszcze wtedy to nie było aż taki modne i powszechne, na Wyspy Kanaryjskie. Byłeś kiedy na Wyspach Kanaryjskich? Tak, kilka razy. Wulkaniczne wyspy. Kamienie, kto nie był, to temu godą, że tam jest czarno na plaży. Na bo te Tejdę, kamienie. tak. Ja. I tenże znajomy, wiesz, przyleciał tym samolotem, już 11:30 w nocy, zima, wzięli go z tego samolotu, z żoną jechał autobusem do hotelu. Tak jak przyjechał, to wiesz, położył się spać, bo zmęczony, no ale w nowym miejscu, wiesz, obudził się o 5:30 rano, odsłaniał te okno i wiesz, takie te wschodzące słońce jeszcze tak cimawo, zaglądał, a do tej żony. Oni nas przywieźli na hołda na rozbark. Podobnie. Podobnie. Ale na tych Karaibach nie było jak na hołdzie. No Nie, fajnie. nie. Piękne, Polecam, piękne miejsce. piękne miejsce. Piękne miejsce i teledysk. woda 30 stopni to jest akurat moja temperatura. Czyli tam Jak w generalnie wannie. mógłbyś to mają fajnie, bo nie muszą grzać. Nie? Zupełnie, Odkręci tak, woda tak, i leci tak. ciepło. I prawie przez cały rok. No ale zaś szpetnie jak chcą schłodzić, co nie? No to rzeczywiście jest problem. To mają problem. Tak, to właśnie jak byliśmy na Kubie, to jakoś pomyliłem niemiecki z angielskim i zamiast wody gorącej dla dziecka do butelki, to mi wsypali lodu. Czyli pomylone po prostu było hajs i ice. I ice, tak. Ale doszliśmy do konsensusu. Już było hajs. Czyli jeszcze na te Karaiby pojedziesz, Tego nie wiem, ale chciałbyś. na pewno. Zostaniemy w karaibskich klimatach. Może jeszcze coś takiego fajnego? Z przykrością muszę stwierdzić, że tak. No to bardzo się To z tego- zapraszamy? Zapraszam w takim razie bardzo serdecznie. Kukurukuku, Paloma. Dicen que por las noches no más le iba a impuro llorar. Dicen que no comía, no más le iba a impuro tomar. Juran que el mismo cielo
se estremecía al oír su llanto, cómo sufrió por ella, que hasta en su muerte la fue llamando. Ay, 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 cantaba. Ay, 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 gemía. Ay, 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 cantaba de pasión mortal, moría. Que una paloma triste muy de mañana le va a cantar a la casita sola con las puertitas de par en par. Juran que esa paloma no es otra cosa más que su alma, que todavía la espera a que regrese la desdichada. Cucurú, cucú, paloma, cucurú, cucú, no llores, las piedras jamás. Paloma, ¿qué van a saber de amores? Cucurú, cucú, cucurú, cucú, cucurú, cucú, paloma, ya no le llores. Mogę tego tytułu nie spamiętać, wiesz, Kukuru Kuku Paloma, bo za Trochę dużo, się ciągnie. za dużo sylab, co się powtarzają. Kuku, kuku. Tyś to wymyślił ten tytuł Nie, specjalnie? nie, absolutnie, nie. Nie chciałem robić na złość nikomu, ale trochę mnie zrobili. No wiesz co, tyś nie był przymuszony do śpiewania tej śpiewki, chyba żeś był przymuszony. Sam siebie przymuszam. Ja? Tak, Lubisz śpiewać? kocham śpiewać. W domu się też śpiewasz? W domu też śpiewam, aczkolwiek trochę za mało, bo chcąc mieć jakiś poziom, no to trzeba ćwiczyć kilka godzin dziennie. Niestety nie mam w tej chwili czasu na to, ale myślę, że jak mała zmieni swój charakterek, marudny troszeczkę, to wrócę z powrotem do tej dłuższej pracy. I będziesz śpiewał coś a la Kukuru Kuku Paloma, czy coś innego? Może niekoniecznie, nie, tego już się naśpiewałem. Myślę, że znaczy mam inne pomysły i oczywiście chciałbym śpiewać polskie utwory, bo one są jakby najbardziej przyswajalne tutaj przez nasz rynek i naszą wspaniałą publiczność. To wiem, że będziesz śpiewał po polsku albo po naszemu, ale teraz jeszcze bych chciał puścić coś z takich twoich klasycznych hiszpańskojęzycznych utworów. Obejrzymy się tego Julio Iglesiasa jeszcze raz. Bardzo proszę. Zapraszamy serdecznie. Dicen que por las noches no más se le iba en puro llorar. Dicen que no comía, no más se le iba en puro tomar. Juran que el mismo cielo se estremecía al oír su llanto, como
sufrió por ella y hasta en su muerte la fue llamando. Ay, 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 cantaba. Ay, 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 gemía. Cucurucucuy, paloma. Cucurucucuy, no llores. Como noche, como sueños, son los ojos negros de mi amor, Manuela. Como espiga en primavera, como luna llena es mi amor, Manuela. Sus palabras cariñosas, la mirada inquieta de mi amor, Manuela. Tiene mis sentidos presos y todos mis sueños son para Manuela. Desde que llegó a mi vida, desde aquella tarde que encontré Manuela, soy dichoso como nadie, porque cada día me espera la dulzura de esos besos y ese amor inmenso que me da Manuela. Dime que hoy me quieras igual que ayer, que a nada ha cambiado, que tú siempre me has sido fiel. Por eso dime que aún recuerdas el tiempo aquel, añoras los besos que te di la primera vez. Quiero enseñarte un camino en el mar, un lugar donde nadie ha podido llegar, donde el viento es amigo, la brisa un suspiro que abraza tu cuerpo pequeña al pasar. Quiero que tú me acompañes, mujer, que mi canto amanezca dormido en tu piel, y decirte al oído sin miedo al olvido mis versos queridos, mis versos de ayer. Amor, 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 nació de ti, nació de mí, de la esperanza. Amor, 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 nació de Dios para los dos, nació del alma. Amor, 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 that's how I say the Latin way how much I love you. Amor, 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 for every night and every day I am thinking of you.
To, co my widzieli przed chwilą na ekranie, to jest również na Twojej najnowszej płycie. Zgadza się, tak. I od razu godam, że ta najnowsza płyta Jacka, Rytm Serca, będzie oczywiście też nagrodą w liście szlagierów po śląsku, bo my z Owdy w sobotę mamy fajny konkurs. Jacek nam też oczywiście te płyty zostawi na nagrody. Zostawisz te. Oczywiście z autografem jak najbardziej. A jak kto nie wygro, się nie uda, to oczywiście będzie mógł ta i wszystkie insze płyty Jacka i nie ino wszystkich szlagierowe kupić w szlagierowym sklepie Szkolak w Rybniku na ulicy Kościelnej 5. Tam jest wielki sztand ze śląskimi szlagierami, a jakby kto nie miał po drodze do Rybnika albo nie miał możliwości, żeby przyjechać, to niech dzwoni. Numer telefonu macie na stronie internetowej www.listaszlagierów.pl, a przed programem też żeście go widzieli. Możecie zadzwonić, zamówić. Płyta przyjdzie pocztą. Piękno płyta. Piękne nuty. Naprawdę się cieszę, że ta płyta jest wydana, wiesz? Ja również. To znaczy, jeżeli chodzi o tą płytę, to jest to jakby wznowienie płyt, które już dawno temu wydałem. To były pierwsze moje płyty wydane w Warszawie. O te płyty Państwo pytali. Tych płyt już nie było w sprzedaży. Ja je troszeczkę odświeżyłem. No i właśnie stąd wziął się ten krążek. Gadaliśmy o tym, co było, gadaliśmy o tym, jak się wszystko zaczynało, kaj żeś nie pojechał, co żeś robił, ale powiedz, jakie masz teraz najbliższe plany na przyszłość. Dziecko rośnie, jeszcze pewnie będzie trochę rosło, a ty w tym czasie co? Masz zamiar kiedyś wyjechać, czy masz zamiar siedzieć i robić coś na miejscu? Mamy w planie wyjechać. Chcieliśmy na Roczek Lenki, niestety nie zdążyliśmy się, to się nie udało. Myślę, że w krótkim czasie wyskoczymy znowu gdzieś tu w pobliżu. W granicach 3 godzin, myślę, samolotem to wystarczy. To do Jacka jest w pobliżu. Jak się leci samolotem mniej jak 4 godziny, to do Jacka to jest blisko. To znaczy... Tak jak ktoś przykładowo jedzie z Bytomia do Tarnowskich Gór, mo blisko, to Jacek mu przykładowo blisko do Rzymu. To znaczy, to jest twój dowcip, także ja go kupiłem i bardzo mi się podoba. Ale również mamy w planie w Polsce wideoklipy. Natomiast jeżeli pytasz o moje plany, jest ich aż za dużo. Jak na ten moment teraz, kiedy mamy zajęć mnóstwo z dzieckiem, bo trzeba zająć się nią w zasadzie cały dzień i całą noc, bo budzi się bardzo często. Ale sukcesywnie te prace idą do przodu i pracuję w tej chwili nad 3 krążkami. Czyli nie mierznie ci się. Nie nudzisz się. Muzyka. Aha, no chyba, że tak. Jacku, bardzo serdecznie Ci dziękuję za to, żeś do nas przyjechał i mam nadzieję, że jak będziesz miał coś nowego, to zaś przyjedziesz. Dziękuję za zaproszenie. Jeżeli tylko będę miał obraz czy z pięknych miejsc w Polsce, czy z pięknych miejsc poza nią, bardzo chętnie przyjadę tutaj do Was i podzielę się i materiałem, i nowościami, i wszystkim tylko, czego będziecie chcieli słuchać i wysłuchać tutaj w studio. Jak będziesz miał coś nowego, to przyjedź, a teraz jak będziesz miał tasza, to przynieś, to dostaniesz trochę wusztów od burgera, wiesz, takich To fajnych. znaczy, ja mam taki duży koszyk. Masz. Mam. To idź po koszyk, my pomału się żegnamy, widzimy się oczywiście jutro, tradycyjnie w liście szlagierów po śląsku, od poniedziałku do piątku propozycje do listy szlagierów po śląsku, w sobota wielki tygodniowy finał naszej listy, jak w każdą sobota, a w niedziela zaś szlagiery i wice. Liczę na to, że się wszyscy spotkamy, byćcie koniecznie z nami, trzymajcie się, Dziękujemy bardzo. Kłaniam się. do zobaczenia. Do zobaczenia.